Цӕгат Ирыстоны хъӕугӕ ӕмӕ чысыл горӕтты скъолаты бындурыл аразынц ахуырадон центртӕ «Точка роста», зӕгъгӕ. Ӕрӕджы та байгом кодтой Мӕздӕджы районы Калининский поселочы. Центр ифтонггонд у нырыккон техникӕйӕ. Уый руаджы сывӕллӕттӕ бындуронӕй сӕ зонындзинӕдтыл бакусдзысты физикӕ, хими, биологи, информатикӕ ӕмӕ технологийӕ. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕ нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Ног азы райдианы ӕхсызгон хабар. Калининский поселочы скъолайы байгом ахуырадон центр «Точка роста». Сывӕллӕтты бон уыдзӕн физикӕ, хими, биологи, технологи ӕмӕ информатикӕйы сӕ зонындзинӕдтӕ фӕфылдӕр кӕнын. Центры архайдзысты ӕвдӕм, ӕстӕм ӕмӕ фарӕстӕм кълӕсты сывӕллӕттӕ. Ахуыртӕ цӕудзысты дыууӕ сахаты алы къуыри дӕр. Скъоладзаутӕ сӕхи фӕлварынц ног кусӕнгӕрзтыл. Центр наукон иртӕстытӕн сифтонг кодтой ӕппӕт хъӕугӕ техникӕйӕ дӕр. Это очень важное событие не только для школы. Центр кӕй байгом кодтам, уый ахсджиаг хъуыддаг у канд скъолайӕн нӕ, фӕлӕ поселокӕн дӕр, уыимӕ ма Мӕздӕджы районӕн дӕр. Йӕ кусӕнгӕрзтӕй йын пайда кӕндзыстӕм фӕсурокты рӕстӕг дӕр. Уый руаджы сывӕллӕтты нымӕцон цӕттӕдзинад фӕхуыздӕр уыдзӕн, стӕй сӕ проекттыл дӕр ӕнтыстджынӕй кусдзысты. Нӕ размӕ ӕвӕрӕм стыр хӕстӕ. Точка роста у федералон ахуырадон центр. Аразынц сӕ хъӕутӕ ӕмӕ чысыл горӕтты скъолаты бындурыл. Сӕ нысан у сывӕллӕтты ахуырадон гӕнӕнтӕ фӕуӕрӕхдӕр кӕнын. Ребята не сталкивались никогда ни с чем подобным. Сывӕллӕттӕн раздӕр ахӕм уавӕртӕ никуы уыд. Федтой технопарк «Кванториум», базонгӕ сты робототехникӕимӕ. Сӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыд. Бафӕндыд сӕ сӕхи къухтӕй роботы сӕмбырд кӕнын. Нӕ куысты кӕронбӕттӕны бацархайдзыстӕм ууыл дӕр. Центртӕ уыцы иу бон байгом сты Мӕздӕджы районы цыппар скъолайы. Ӕдӕппӕтӕй ныртӕккӕ республикӕйы сты фӕндзайӕ фылдӕр. Хуасдзауты Алинӕ, Дзагуырты Батрадз, Ирыстоны хабӕрттӕ.